Тӗнчен хӑш кӗтессине ҫитсен те тӑван ҫӗртен ырӑраххи тупаймӑн. Тӑван кӗтес чӑваш ҫӗршывӗ, санӑн ҫӑкӑру чи тутли, санӑн юрру чи уҫҫи, санӑн тӗрру чи пахи. Эсӗ чӗрере юрату туйӑмне хыватӑн, сӑпайлӑ пулма ӗҫе юратма вӗрентетӗн. Канаш районӗнче илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ пысӑк та илемлӗ Ямаш ялӗнче кун ҫути курса ӳснӗ эпӗ, Милена Никитина. Мӗн пӗчӗкренех чӑваш халӑх юрри-ташшине, ӑсталӑхӗпе сӑпайлӑхне ӑша хывса ҫитӗннӗ эпӗ. Анне мана юратса хӑй илемне парнеленӗ, атте вара хӑй пултарулӑхне пилленӗ. Манӑн ҫемье пысӑк, ҫӗр ҫинче пуринчен хаклӑ атте, анне, икӗ шӑллӑм, кукаҫи, кукамай тата асаттепе асанне. Ямаш шкулӗнче пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра та эпӗ пуринчен ытларах чӑваш чӗлхипе литературине кӑмӑллаттӑм. Тӗрлӗ олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаттӑм. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ лӑп лараймастӑп. Ах, чун ташлама туртать. Мӗн пӗчӗкренех мана ташӑ тӗнчи илӗртет. Халӗ вара Раҫҫей Федерацийӗн Центр Союзӗн хӑй тытӑмлӑ коммерцисӗр аслӑ пӗлӳ.